Рахмет бізді сүйіп таңдап алғаның үшін, Құдай әке. Адамзатты жалпы сүйгенің үшін, әке. Бұл да бағытсың, Құдай әке. Тек қана сенің атың мадақталсын, әке. Өйткені сен бізге береке ырыс алып берген таңың. Молшылық алып берген сен, әкем. Қандай қиыншылық болмасын. Әрбір істегенді тек қана мадақпен қайтарамыз, Құдай әке саған. Өйткені сен де лайықтысың, әке. Алғыс саған, әке.
Саған ғана сенеміз, Тана. Кен сен біздің еміссің, Құдай екен. Тек қана бір сенен ғана үлгі аламыз, соңынан ғана ереміз, әке.